C'hanta, emañ bet an devezh? Oh, strafuilhet tout oa an aotrou maer. Pff, difluket em burev, met pennfollet, ministr an deskadurezh a zeuio da vizitañ ar skol a-benn diriaou. Oh. Sell 'ta. Bez' e vo ar c'hazetennoù, an tele hag all. Aterset 'vo, sur. Ezhomm 'neus da gaout un notenn. Un notenn? Ah, neuze. Ah, feiz, ha! Roet 'm eus un notenn dezhañ. 24/20. Ah 24/20. Ah ya, an aotrou maer. Aïe. Petra?